Jala songonima dihamu amanami inanami ruas ni huria. Manang nadidia pehita na mengikuti kebaktian di bagasan Arianon. Masuk mahita tu par minggu otta. Tapasada rohata marede mahita sian bukuede nomor 26 ayat sada sahatu tulu di ayat tulu rapita jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Say ingot maale Jehova akka denggan libasam dohot asini roham, ay siyan narobido akkai. Asa unang marsurak-surak akamusuku midaau, ale de bataku marhaposat tuhodo au, sayunang paila ahu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, para siroha na sumurung, na madok mauliate mahami tuhosian nasa rohanami, ala dilehonho anakmu nasa sadai tuhamatean humokop hami,
asa unang mago na porsea di ibana, alay asa hanguluan na saliling nilileng na dinasida. Tata mahami, alea manami di bagasan anakmu Jesus Kristus, nagabe habadiao dohot hati gorad dihami, sayse sama dosa nami sa luhut, ala ni pelean na sudenggan, na pinelehon nai humokop hami, say paeleng mapinggolmu tu tangyang nami, jala asiroham dihami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di parmingguota sadarion na dibuat sian 5 Musa bidu 10 sada, mulai sian ayat 10 walu sahatu ayat 10 sia, songonon ma didokod disi. Atong say paratetehon hamu maakahatakon, jala pamasuk hamu turohamuna, jala rahuton hamu akai bahen partinadaad di atas tangan muna, jala parningotad di holak kolang ni mata muna, jala ajarhon hamu akai tuaka anak muna, taringoti hamu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang laumodo peho nang dung hehe muse, ido sahatna. Atong rak mangidugu kumahita tuadupan ni debata lau mangulahon na hobar tu patiki. Ali tuhad debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amen. Adong dosa di
Tapauduk jala tapasere marohata tuadopan ni debata, tatopotima dusat tanagudangi, martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatudusan, para siroha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadiaumi, manopoti jala manganggukod dosa nami, masayojot huar sahihami homar hite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami narwai, dang huhaholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tuddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean sa leleng nileleng nai, alay na mapurus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi, mangido siyan nasa rohanami hasisan ni dosa nami sa luhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham si Panguluhami, dohot ala ni goarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amen. Tabigi jala tajalo mabagabaga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Satok kiddo hutadikon ho alai papungu-pungu maho muse marhite-hite akka asini roha gudang. Tagan diparpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alay marhite-hite dengan basa sa leleng ni leleng na asyaku ho, ninna Jahoba si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tajahama turupuk epistel di mingguta sadarion na dibuat sian pesalmen biddu 22 mulai sian ayat 23 sahatu ayat 30 sada tajahama marsorik-soring. Di ayat 30 sada rapita majaha. Sai jamita honokku ma goarmu tuaka haha anggiku, jala pujiokku maho di tonga-tongani huria na marluhuti. Puji Jahoba, mengayakkan nama kabarida, suwe pinoparni si Jakob pasangapon udara, jala suwe pinoparni Israel akoman udara. Aidang lea rohana manang marbias-bias mida pardangolan ni nadangol, jaladang ditabunihon bohina maradopon ibana, jala ditangihod do angguknai tu ibana. Asaboro kaluan jujur-jujuraku di tengah-tengah di hati, gararokku maaka baga-bagaku
Saimangat dusugot akka nadangoli jala butongan, ikon mamuji-muji Jehovah do akka nauso-uso di ibana, say humissa do rohamuna sa liling-liling na. Ay Jehovah do napuna harajaon, jala panggonggom dia ka parbigu. Rapita majaha. Say adong do pinopar ni manusia na mangului ibana, akana manaringoti Tuhani tu pinopar na sugud ido sahatna martua do halak na ubigi hata ni debata jala na upeop sahuhut mangulahod di bagasat Tuhani. Amen. Tahatidakon maha porseaw tai songon na hinatidakon ni dongata saha porseaw di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suhatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asia todi parbadia adorak suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tubanua turudung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargugu na sohatu dosani di sima ibana pa mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea dito di parbadia jalarung sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dia sisani dosa doho dihatai na madok mula mangulu sugut daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Tatangihon ma kor sian kor ina Maria virtual. Padamu,
tatangihon ma tikting na masa di mingguta sadarion. Tabege majo titing na masa di huriatta Minggu tanggal 20 Februari 2020 sada Romawi goar ni minggu ta sadarion ima minggu reminis cere nomor lapatan say ingot ma akadenggan ni basam dohot topik ni minggu ta ditatap debatado ngolu ni halak na persea 2 Romawi titing na maragam na perjolo kelas jum sekolah minggu sadarion minggu tanggal 20 Februari 2020 dipatupado kelas jum meeting tuaka anak kota sekolah minggu persagian di partikian ima sada kelas Nasaret dohot kelas Samaria pukul 10 tolu sahatu pukul 14 wib 2 kelas Kanaan dohot kelas Tesalonika pukul 14 sahatu pukul 15 wib dipangido tu saluhut na toras asarade madongani anak kota sekolah minggu ditiki madohoti kelas jume na paduahon calon situa memuka sadarion minggu 20 Februari 2020 nunga di jakon hurion 2 halak calon situa sian wik 10 ima sada amanta albinar sitorus inatai Sulastri Sanfriska Borusiahaan nasida maringanan di blok D10 nomor 24 Cipondo Makmur 2 amata Maradas Siaturi inatai Anita Imelda Borusitijak nasida maringanan di Jalan Nirmala 4 blok Ensia nomor Sia Cipondo Makmur di pasu-pasu tuhatama pakobasion nasida na patuluhon padidion poso-poso di hari Minggu tanggal 7 Maret 2020 patu paun ni huriaud do padidion tuaka poso-poso di parmingguan pukul 10 wib sialani di pabotohon tuaka natoras naneng mabuan anak kon natu padidioni asaro madohoti parguruon tunatoras ni natardidi di hari Rabu tanggal 3 Maret 2021 pukul 15 wib maringana di gedung sekolah minggu lantai sada puhut mabuan surat sian situawik dohot buku ripe nabe dohot foto kopi akte nikah tuakana toras na mabuan dakdanak buha baju manang sihahaan Paton partikian ni parguru malua memuka hari Sabtu tanggal 6 Maret 2020 udutan ma persiajaran marguru malua di huriaon manang kelas reguler sialani dipangidohot tu sudia ka parguru malua asaro madohoti persiajaran di gerejaon masuk pukul 15 wib palimahon kor virtual sadario di sude permingguan di patubegehot do kor virtual sian punguan Ina Maria sai tahu puji-pujian mai di tuhata paunopon serah terima jabatan pendeta resort dan pisah sambut di HKBP Resort Balikpapan Baru sadarion Minggu tanggal 20 Februari 2020 dipatupado serah terima jabatan dohot pisah sambut pendeta Daniel Taruliasi Harahap di HKBP Resort Balikpapan Baru na papituhon danak nasorang di basa-basahod debatado sa dadak danak boru di keluarga Niamatta Derikson Sibarani inatai Saria Boru Raja Gukguk na di hari Rabu tanggal 24 Februari
2020 sada sian wik pitu energi sada 2 tolu pulu napawaluhon pamasu-masuon perbagason titing na parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma pendeta Valian Jonathan Tapubolon STH anak niya mata Raja Junjungan Tapubolon dohot inatay situa Novelina Sorida Pakpahan ruas ni HKBP Tangerang Kota sian wik 10 sia dohot oroanna Hilda Iria Arina boru situmorang SSI boru ni amata B Bantiar situmorang nahinan dohot inatay Valentina boru sinaga ruas ni HKBP Tangerang Kota sian wik 25 resort Tangerang Kota partu polo di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Februari 2020 sada di HKBP Tangerang Kota resort Tangerang Kota distrik 20 sada Banten pamasu-masuon di Patupa di hari tanggal 12 Maret 2020 sada pukul sia wib di HKBP Tangerang Kota resort Tangerang Kota distrik 20 sada Banten napasiahon ruas natabba mamuka sadarion minggu tanggal 20 Februari 2020 sada nungagabe ruas ni huriaon keluarganya mata Idris Hardi Sarwenda Simanulang inatay Siska Aprianti boru abarita dohot sahalak yanak konna narosian HKBP Resort Barus distrik sia Sibolga Tapteng Nias maringanan di Jalan Merpati Raya nomor 12 RT Walu RW Tolu Tanah Tinggi Tangerang wik tolu pulu energi nasida sada opat 22 na pasapuluhon ruas napida mamuk kasadarion minggu tanggal 20 Februari 2020 sada nunga pidda huria be sada keluarganya mata Ridwan Huta Barat dohot inatay Sarmawati boru sijabat rap dohot 2 dakdanak tu HKBP Banua Resort Nagojor distrik 24 Tanah Jawa 2 keluarganya mata Vandirio Siaturi dohot inatay Riris Marito boru Nainggolan rap dohot 2 dakdanak tu HKBP Rajek Sukatani Resort Kota Bumi distrik 20 sada Banten tolu keluarganya mata Ruston Simanulang dohot inatay Rusmania boru Nainggolan rap dohot 2 dakdanak tu HKBP Rajek Sukatani Resort Kota Bumi distrik 20 sada Banten napas 10 sadahun piket bulanan di bulan Maret 2020 sada ima pendeta Romauli Siahaan STH songonima titing di mengguta sadarion muladong akan hurang takas di Panuratonon dohot di Pajahaon bodo di Patakas di Parhalado di Wiktabe manang tu sekretariat di gerejata di tiki jam kerja saya di pasu-pasu tuhatama pak kobasion di huriata jala di pasu-pasu manang Parhalado dohot sude ruas lau patu pahon akaulaon di huria bayan sangap di goarni tuhata Horas Tatomu-tomu mahatan di debata nagawe jamita di mingguta sadarion maredde hita sian bukuedde nomor 723 mulai sian ayas sada huhu mata papungu peliata sada a dohot sada b songonima dihamu amanami dohot inanami ruas ni huriata na mengikuti parminggonon baik melalui dihempot tabi tapasahat mapeliata nang tarsurat di son marede mahita sian bukuede nomor 723
Dame ni dibata na sumurum sian saluhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramu na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas marita saluhu na manginang. Songoni nang ruas ni Huria narap kita nang marsaur marhita live streaming di Ganuh bagas tabi hatan itu hatam makuling hita Ganuh di minggu reminiscere sadarion tersurat di Rom 4 mamuka sian ayat 10 rodi ayat 25 manak mata paihut-ihut songonom mahatana ay dada marhiti sian patihi ro baga-baga tu si Abraham nak tu poparana namadok ibana manean portibion marhiti sian hatigoran nasian hapor siaunido ay out akasiradu tipatihi gabi panean dang marguna hapor siauni jadi pe sama baga-bagai ay dihorhon patihido rimas alay yanggo soada patik laos soadong do pangalaw sion di baheni sian hapor siaunido baga-bagai asa sian asinirohado ay nainghot baga-bagai di sadok poparanay dadahola didongan sapatik ni si Abraham doho do didongan na sa hapor siaon ay amani hita saluhu na do ibana hobar tunatar surati hupabaki doho gabi amani torok bangso diadupan ni libata mai na hinapor siaan na si pangudu akan mate jala si ju na suadokyan gabi adong maralohon na sa pakrimo do hapor siaon na magkrimi asa gabi aman iturok bangso ibana hombar tuhatai songonima sugot poparamu dang naolo gali hapor siaon nai paidaida pamatang na nahira so margolube ay nunga 100 tahun ne umurna nang paidaida si Sara nauksaip ladangi dangologang gurohana manadikon hapor siaw di baga-baga ni debata nalam tutuguna do tahe hapor siaw na jala di persanghapi do debata ay pos itu tudo rohana tukdo gugu ni debata patupahon na pinarbaga-baga nai alani ido bain na dirajumi i gabe hati goranda dada alani ibana sabingu bain na tersurat naung dirajumi tu ibana hi tape ditatap do disi ay sirajumad donak tu hita hapor siaon di ibana napahehehon Yesus Tuhani sian namate ay dipasahak do ibana alani pangalasyot tai jala dipangulu siala hati gorata olak lima sahatna ditatap debatado ngulu ni naporsea
Urian itu hatta ahado haporsiauni. Akaisima na porsea dibibili naukya tabigi jala songon dia marumang ningulu na sida songon sahalak na porsea manang torop na porsea jala buhado pakorhon ningulu na sida tutonga-tonga ni Portibion nang tarlumobi maradupon Jehovah. Ahado haporsiaw ni sudido hita manginang nung mga tusi. So nanidok na di Heber 10 sada ayat sadai matsay takas doi di pasahat naktuhita. Didok songonon di hata Indonesia. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Allah yang goha porsiauni pos niroha doi dia kasih rimon jala pamotoan natotu taringot tunaso ni ida ido haporsiaun dasar dari segala sesuatu jala didok bukti dari segala sesuatu. Hurian itu hatta molo didok doha porsiauni pos niroha do dia kasih rimon tentu halak namar haporsiaun memiliki sada harapan di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngoluna nama cai borat dangolo madate dang marnaluja alai toktong dinunuti mangulaw-ulaw na tungro piak kana masa ho doi bana marhaposan tutuhan. Molo didok bukti dari segala sesuatu manang pamotoan atau tu taringot tunaso ni ida. Taingot do perasi Thomas nama dok tak porsea au yang go sojolo ida pangalabangan na di tangan nai. Ai laos dialusi Tuhan Yesus doi di patuduma tangan nai huhut di dok martua mahalak na porsea atik pe so ni ida ha porsiaw ni rikot tu naso ni ida jala di kesimpulan na asing muse molo di dokdo ha porsiaw ni pos ni roha dia kasih rimon dohot pamotoan atau tu taringot tu naso ni ida dang naming ada maksudnya alai hal yang irasional hal naso masuk di akal menjadi rasional gabi masuk di akal ala haporsiauni memerasionalkan hal yang tidak mungkin menurut dunia dang mungkin dang masuk di akal ni narohani Portibion alai haporsiau tai madok Tuhan do napa masai nakso ni ida nakso tabere nakso takas tapano noti adi lingkungan ta terjadi doi sadar atau tidak sadar boy do tubuh botik sada di pekarangan manang di ladang dak tabirek sa di hari tu dak tabo to buha perkembangan yon alai duk tulu bulan o pak bulan nungamar bunga
nunga boy sihirimon nagparbuena. Jala lebih nyata kada danak na pinasaha ni Tuhan tanak kita pe. Aya dong guna mampu menjelaskan kita jolmaon secara nyata. Agar kita suku dirita noain. Unang maju jolma dirita jo ta jelaskan. Isi doau sasitongna. Tetuik kuna dong alat pembanding asa tekas isi dohita sasitongna. Gitu dah. Mula menurut teori evolusi, manusia adalah berproses dari manusia kera menjadi Pithecanthropus erectus, tegak. Adok prosesna. Alai mangihutan buku nabadiai jolma ima gede. Segambar dengan Allah, punya akhlak, pikiran, jala pangatusion nama cai bagas, diholong, dipakilalaan, dipangatusion nama cai bagasi, dibereng ma, adong do Jehovah. Dang adong dung siat kita hiamar nida Tuhani nang go sahalak pe. Dang adong. Alai kurajumat tado marhiti na pajuk pak kita do akadongatta songonon rap udul rak martangiang rak masyatusan rak masih haholongan. Berarti adong go na mengendalikan nama mudu-mudu, nama masuk-masuk kita salukutna. Napa duahon akai sema na porsia di bibeli naung buitatusi. Tongbe kusan Ibrani berengota. Dihatai do di Ibrani manang Hebron akai sema. Ima akan na tua-tua narobi aka opung maon minato opung narobi akan naung manada maka tidak ko Tuhani aka isima na porsia di Tuhani ternyata dak kolam nasida do hita hinorkon ni haporsia do taatusi naung marhite-hite padok ni debata di paujak akahasiangan asasian nasotarida menjadi nataridai. Wah itu dah. Dari yang tidak ada menjadi ada. Creatio ex nihilo. Sian nabuni gabe nal takas. Sian nasoniatusan gabe boy nirajuman jalan nyatusan dang nyatusan diri tahun alai gabe masyatusan do hita ala dong rohana mangulu nang di hita be akai semse na porsea molo mangihut bibeli si Habel termasuk na porsea na pasahat to pilihan na tu Jehovah di barita nai dumenggan sian hahanai sikai isemuse na porsia di bibeli si Henok natarhicat tuan wagijang manang tu surgo isemuse na porsia di bibeli si Noak jala sahak ma tuna-tuna ringotanna diturpukon ima si Abraham molo sosala 10 di 2 generasi 12 generasi ma mulai sian sinu Sem sahatu si Abraham ahana nang dohonon na disi ternyata haporsiaun ni si Abraham
amanginang dinaung jinouda ibana sian urkas dim menuju tanah kanan sian luak ni amana opung atuhu tanaso tinadanahian dang terjadi songoni sabing pak terjadi berproses secara generasi turun temurun raod do gobaran anak tuhita molot apa manat tapi ring juak kana suksesi akka manginang tatelisik tak ida alai bukan dalam rangka melemahkan aisin sabutullah on budu berengo ta opung ngana julu ngapat dita seding opung HP uji ngaguru seding ngaguru kor HP inong nga molo saya tabereng jala suku ni gue sonare to ita akai sido namar minggu nuaeng di bagas kurion ima ruas ni tuhata na porsea peparan yak kapertangiang sakitaan jala peparan yak kana burju naserek maroha nasodung olo manadikot tuhani songonido gobaranna asa mulo tahirim generasi na porsea songot si Abraham di usia tua ibana marpakrimon asa adong nyan yanakon alaiduk sorang si Ishak dipangido Tuhanido pilihum mai tuau luar biasa isina mampu ake aunak pepedi tau gari di dok rado honok kudo lomo-lomo botu habah itu kado honok kan ngalu jauh pay mahonong gelekon bepilih honok kumusi tuho menanggung nang lean secara hasil mau dah pasti lo honong alai untuk gue mana ternyata di panguluyon ni si Abraham di panugun-ugun ni Jehovah bukan hanya berdampak untuk dirinya alaniah di sekitar Abraham tiki Abram do peguarna takas dorata boto perbedaan ni Abram dohot Abram ima bapa yang terpuji ama namar sangap ala di lalau nyari gabe martukar mai gabe si Abraham namar lapatan amani torok bangso manang opung niaka na porsea berubah alania hanung teruji ha porseauna molo di lingkungan na hati hai di kepercayaan tuak ka dewa-dewa naulu dojol mempersembahkan anak sulungga jadi ternyata ketika Abraham dipangido Tuhani lahu mamilihon ni anak kon na si Ishak las disido di patudu Jehovah uju naing dikotos si Abraham yan akon na ng lilik pinaymanay Abraham unang ganggu danai ida dongdo nomor 8 sejak saat diputuskan bahwa tidak boleh lagi ada orang tua yang mempersembahkan anak sulungnya sebagai persembahan bakaran ay Jehovah donok paradehon si pasahatot ta tibana ay na arga do jolma na arga do yanakon molo perlu diriku sadiri roh hirasongonido ima di bagasan Yesus Kristus unang bejolma balgani holong itu haniate
balgani holong ni Tuhani, balgani holong ni si Abrahami. Aso bahasa ikon sunggulan ni Musenuaeng di buku Romon, di Evangelium Sadarion. Didok akan apister terlumubi Dr. Martin Luther ya buku Rom ima unok ni barita nauli, unok ni barita nauli, inti dari Injil. Lam tinakasan, lam tonggi. Oma, amole dok barita nauli, sanhata o Evangelion, Injil, kabar baik, kabar sukacita. Tutuda tong ikom mabain ngulu lam tonggi pakilalaan. Guarna mabarita nauli. Dang barita hoax songonak kana masa dinuai. Barita nauli namar lapatan, barita napasahaton akan nauli. Barita nauli ima barita napaulihon. Barita nauli ima nama baing ngolu. Lam tudengganna. Ima buku manang barita nauli na di Romon mangihuton Martin Luther. Alai horoa ala donggo ruas yang golongan Yahudi nang di Huria Romon. Saya dilok nasida do asama lua hita, asama ngolu hita, ikom mangulah patikido, ikom marsunak do. Alai di dok mamangihuton turpuk sadarion macetakas di pamuhaina. Aidada marhites yan patihi ro baga-baga tu si Abraham nak tu peparan na namadok. Ibana manean portibion marhites yan hatigoran na siyan hapor siaunido. Menok na Martin Luther sola fide, hanya oleh iman. Sian hapor siaunido, hapor siaunido mabain si Abraham marnapuna di hati goran dalam arti haluau. Hapor siaunido nang mabaik kita mangulu senari yang usah sudu hajol maut don main, apalagi di COVID 10 sion atau serbo tu saban manak tu dia. Dos tu song perdalanan ni si Abrahamon. Dang di boto ibana manang natu dia imana tuguun ni Tuhani. Dina di sino na ibana. Sian hutan yo bunga. Jalalau sidoraga baran na mula hulak sian langgata perjami tahun nak tulita. Dakta boto 30-50 tahun na salpu manak tu dia hita jauh ni Tuhani. Uju di bona pasogi dope hita. HP ternyata di tahun 2020 sadaon di Tangerang kota kita. Adong maboto sak kita. 50 tahun nak salpu nang isok kita. Mungkin adong akan tumua. Ang gawrak kuboto dope 5 tahun na salpu pedak kuboto na ikut sona. Berarti hado Jehovah do na manugu-nugu hita songot si Abrahami ditugu-tugu tuinganan naso niat tusanna. Bahasana hira songonon. Tuhan memanggil aku dari rumah bapakku dan menuntunku ke tempat yang tidak ku mengerti, tetapi di sanalah aku diberkati. Hidup bana saridok tanya kok kamu mah kota dua di diamu bongot ai kesejahteraan ni kotai kesejahteraanmu na do dakta boto naik ko disok kita senari kesejahteraan ni Tangerangon kesejahteraan do edakolah sebagai bangsa yang disok beragam suku beragam agama
Songonima perdalanan si Abrahami ikut ditaringoti muse di Romon ala saya dong jolma mengandalkan ikon holan Taurat tido si laut tak ujungnya dipaingok mana sida daong hapor siau ni dotong aso ado gunani patiki anggo hapor siau ni do memang amanginang anggo dimulanai dung madabu jolma itu dosa jaladung ro aik na sumar ro baga-baga hangu dua songon jamita di minggu na salpu marhite halibutongan tadda benar-benar ditogu-togu Tuhanido jolmai jala di bagasan ni panugu-nugu nai hok do didongani Tuhani nak kita saluhuna songoni nang bangsoi dileom mapatik om mapatik Tuhamu bangsokku akka poparan ni si Abraham poparan ni si Yakub nak karuar hamu sa tanu Misir hubuak kamu sa perhatubano ni mapatik na sa pului gudang gope akka hukum-hukum ni halak Israel hidup bana dong ahli Taurat takola na 10 yala na somal tabigi dasatita manang patik na 10 audu jahuba di bata ninda di bata tadang jadi marakup au bano mutu tu saterusna jadi mulu saya dirimangi tohodo manangisi na mampu mangulahon pangiduan ni patik perjulo satu patik pa 10-on bamalua dua to malua do alai dangadong nang gosa halak pena mampu mangulahoni odot to dangadong mungkin burjudo martuhan alai tonggo manako nah, jadi sada tuntutan patiki diulahon alai dina asing manako songo dia mai burjudo martangyang songo burjuna martangyangi songo burjuna margarejai songo nido burjuna nang mangototoi anong gusto ngo ni jolmada berarti dangadong nama lua dangadong songo burjuna roma dapot Tuhani ayo nga merdosa aw na sa minggon alay diulakot terus ulaw ni ulaw kajahatoni badang adong na mampu mangulahon tuntutan ni patihi aso ahana ma holan ala asini roha ido si hapor siata ido turpukon asini roha ni Tuhani si hapor siata napaluahok kita dangalagugu dangadong na mampu mangulahon aso ahadugunan ni patiki buasa saya tajahan ni garu minggu amanginang masuk gue di tergitai jidang dang na may ni ido bahin molo di tergitai di bahin di nomor opak di son patik ni di bata duksai patik ni di bata itor uduk do manopoti dosa sanima berengon ahadu ni patiki ima si parorot nami magari ngulu ni jolmai paima ari ni Kristus adong batas akaon dang ulomu on odbes ulomu maka holongi jolma maka holongi tuad de bata si parorot do patiki baru napa duahon sorminan cermin tempat berkaca. Ketika hukum Taurat dibacakan, maka kita dalam hati mengatakan, Tuhan, satu pun dari tuntutan firman-Mu dangarok kapina tuku ula amang belgani dosaki amak Tuhan anggo sanggugo kudak tola papape disima gabi adong manopoti dosa itor udut tuna manopoti dosa hanya oleh kasih karunia asin rohani Tuhani ido di liturgita ubana dongi dijapatiki
nagabi panugu-nugu, jala nagabi sorminan, cermin, jala gabi tadokma amak Tuhan. Dang laya kau HP gabi naposom. Dang laya kau HP gabi ruas ni huriam. Ayak kana pinati komi ido na hualo. Alani mangido amput doau doa kadongakku saha porsiaon. Ido bana dok para gedda atong rak mangido gugu mahita lahu mangulahon nau bartupati. Ikko na dong gugugot ta mangulahoni ima mangatusi hahurangata do mangatusi asi rohani Tuhani dihita. Jidang adong bejol mamadok ala ni guguk kudo bemalu au daong. Daong ngamanginang. Ayaw nga sa upikiri na upataryon botamu demam doau setiap sore. Jalabatuk gejeng-gejeng. Sapar mati dui sampai borong pitok songan gitu ke songono suaraku. Ala hulok tu Tuhani di puduman angguari minggu ku merjamita doa Tuhan. Bohape suara ko begion parar mau merjamita. Bala batuk gu batuk termasuk ngahya swab di son. Negatif do kan? Ala ulung ngebatuk jala panas terpaksa ni swab ulang mah. Ba puji Tuhan hasilnya negatif haluar natuari itu babaranya mada foto kamu wah anggu di jabuyan na mau saya mojap pasah atau kuhian nama tu sekretaris bulanan amak padita sinaga homa jamak padita bayi nama dohonoku agari positif alai negatif do puji Tuhan masa ngatarok tohon adun waengan nono molohona berarti inatan noko dado danak pehona do molo hudapot tu gereja hona do sudi alai hola dibain laporan negatif aduh kira songoni do gabarannya kajol ma perdosai ala ni dosa mati doau alayala asli rohani Tuhani idu nahu kaposi songot si Abrahami lega ikko songoni do pakilala atta di minggu reminiserion amanginang minggu reminisere nomor 8 sa ingok ma akka dengan dibasam buhana olo lupa Tuhani dengan basana banek ko dipaingok di minggu reminisero daw halak na manadda Tuhani ikon atusan na do pasahaton isi ni rohana tutuhan si hokop do si topai bana baidu dah dosongon yanakon ikut dia tu si do pasahaton na di rohana tu natorasna di boto natoras do hati petingan yanakon taboto do alai mat cetakas dolas rohat tamolo didok yanakoni pak ma besok aku butuh buku tulis ya sepertinya aku butuh sepatu mak di Papua songoni do hita nak tu Tuhani di bawah Tuhani do narik kok hita alai di namar haporsiaun iko mangatusi do pasahaton na di rohana tu Tuhani ta pasahata manginang na di rohat taido denggat siapa hape di pasahat doi taingok dora tikinaing masa pemusnahan Sodom dan Gomora di sido silut keluarga ni si Abraham tinggal alai terjadi do tawar menawar antara Abraham do Tuhani marhite suruh-suruani bahai barani masih Abraham tawar menawar tu Tuhani ke molo halak na porsea iko barani do pasahaton na di rohana tu Tuhani ay do susongot si Jacob kan molo edetini si edeta sekolah minggu na jolo marsiranggut si Jacob di topini ya jabuk itu kan dakku palua ho anggo sojolo pasu-pasu mau na kan olo ku pasu-pasu mau alai ko kupulos do sai mina ruto
Dipaingo diputer rosoi nai. Alai marsiranggut ibana. Nak kita pe perlu do marsiranggut di tikion, taringot tu kopiton. Amanginang marsiranggut jo kita mangido tu Tuhani. Nunga dioloi pangiduata deba marhite vaksin naung ro. Moleati do honota. Alai kotongmu marsiranggut dalam arti marsitutu jo hita. Pasahaton nama saon secara pribadi di bagas tabi tabai tiki pasahatoni tutuhani asahobar saingo maka dengan dibasam moloninna di minggu reminiserion tentu tapasah mai Tuhan asogino to be kopiton ay subuh todok kami tu dia nuai dang buinian idaun alai dampaknya sangat mengkhawatirkan bahwa nama botoon dakwat tu si hanyo manang biguahon alai sudah rumah biar sudah doikom menjaga diri homa Tuhan nama ngodihok kami. Jadi di minggu reminiserion dak kolam mengandalkan gugut tahita alai naing ma mengandalkan hapor siaon tutuhani tapasa mangudut taido dingkan dang mengandalkan hola pikiran behita bukan berarti pikiran tidak perlu ayo ga pujilah Tuhan dengan akal pikiran dengan segenap hatimu aku puji terus Tuhan atong alai molo hola pikiran terus benota masalah tuh pakiodo pikiran lahu mamuji Tuhani alai molo hola pikiran ni jolma do pakiota disodo sering jolma na boha terjadi maaf amanginang kesombongan adonggo kesombongan secara keilmuan salah songona rupani ngati bos kolak kubah dasar utulek ko sanga bawa weno munik kudu hamukan anggo semaki tibu sekolah ni halak ko semaki serek borhana semakin tinggi pengetahuan seseorang ido perbueni pangatusion nama saya dalam semakin banyak dipelajari seseorang ikut semakin serek dorhana. Jadi toma emena lapungonido nategak padi yang berisi itu merunduk bayi dah dak saya kudohonok go pedita doa hamuna HP suarong beserek ni roh hadiba HP ina mah kaluyan na misa kamu amangin ngake ayang gua haja hatur do naik tungloku bayo sendiri ta mampu do disi ayang gua nadeng masih pakai totoan do ba sendiri ta mampu do anggo maradu kincang ni roh do sendiri ta sanggup malang gua keperhala do akaruas ni huria aka bandita aka guru huria aka Bible pro evangelis akan memiliki ilmu dari berbagai disiplin ikolam seret dorohana jala semakin dia sedikit berbicara semakin orang paham mamereng nautikom jadi yang gaudak tibodo pangatus yoko jarong dia mengajari tiba rupani saningok di molo esa di mana agak gajang gue pihatorangan di bainon lau patorak ko sa dapuin molo dunga magisteron ba aturan 5 kalimat bui mahulat 3 kalimat nga jelas molo dunga doktoralon budo hula sa kalimat alam molo dungo profesor budo hula sa kata jelas semakin tinggi pangatusioni semakin simpel jadi mau mengitono dang go belang di situ piau
Ay gajang ko bihubat orang tua mo ke. Mar putar-putar ro bihubain. Sampai pusing kamu itu dia do di baino na tahun. So binoto man na dia pakna dia uduna. Alanyaha. Ala sa huweto ngatong lang jatuh siamu. Ujung gabi hubain mahamu semua murid. HP mo sa ilmu khotbah. Janganlah berbicara kepada, tapi berbicaralah dengan. Berbicara dengan jemaat Tuhan, bukan menggurui jemaat Tuhan. Berbicara dengan hati jemaat Tuhan, menyentuh keinginan jemaat Tuhan. Berbicaralah dengan, bukan berbicara kepada. Jadi buai do tungga berak do kita nak berbeda weng aduk perhala do situa, aduk perhala do pertohonan. Adong naso partohonan, adong ruas ama, hola fungsi itu berbeda-beda. Alai gabilam balga asinirokan itu kaninang dihita. Alanya, taberek sudina masa di ngulu tahun dang ala gugut tasabing. Bukan hanya karena kemampuan manusia semata, tapi karena kasih karunia Tuhan. Ala asini rohani Tuhani ido si hapor siata ido na naing hanguduhonot tadi minggu reminiserion jala ido na naing si hamulate honot ta amanginang dibagas huriaon nang diganuk bagas tabi manang di dia pinuaing narak marsaur dohot tita di mingguon margugudo kita alanya nunga di pasahat Tuhan itu kita guk pasu-pasu perdagingon omai nih pasu-pasu perdagingon bau mani anggo sa suduk kemampu ada tuk tahan au jong jok jabe sunno ko pada satu ngajom bau mani berdua menghudul di situ nang mangihuton dak pula lapak-lapak ko besi patu rupani ala nunga bosan manang gurusa-gurusi rupani alai tong dope konsentrasi ke pasu-pasu di Tuhan itu dilehot hita do mulut tahun dakta guiti dope dongata di sapikta ala dang konsentrasi kita tong dope dilehok kamu tikimuna ingot tamu ta ingok mai dinani loas di Tuhan kita manangingon hatana do pasahat tok katana pasu-pasu ni Tuhan idui songon nani alaman ni si Abraham alani marhide trupukon neng dohonon nah unang behita mengadop di diri unang behita mengandalkan hanya pikiran sendiri alai tapak dia pikiran tai di bagasan asini rohani Tuhani rak margugu mahita masih tu panaliak kamang do inang di tonga-tonga niak keterbatasan do halu biat tabi molotunga dong sai masih tanyangak kita di ganup pulau tabi idu semangata di hurian itu kata terlumubi di HKBP Tangerang Kotaon di ramoti Tuhani mahita songo minggu sadarion nama doksa ingok ma akadenggan di basam di reminiserion alusna ditatap debatado ngulu nina porsea ditatap debatado ngulumu amanginang sudi akan atorasta nakpo paramu marsi hohot sumuba-uba mahita pasahatong mulut tatu ibana amen martangiang mahita ali Tuhan hupuji hami ho disudi dingga basam mangaramoti hami nunga hubigi hami naposom apostel Paulus nama makulingi huriam di Rom asaha porsiauni
dona panguluhon na sida dang ala gugu na sida dang ala hamalon na sida sabing natape buru tutu pakeon hamaloni molo mardongaton asin roham lao pasangapoko do makaholongi dong ajolma aitu sido si Abraham di Joho gabi oppuni na porsia ibadah jalatu sido nak kami ali Tuhan asa marsihokot sumbau bahami di ngulu nami marpos ni roha hami toktong ay hodo Tuhan si topa ngulu nami si parmudu-mudu hami si palua hami si pangulu hami sahatu homa daging doto dinami songo ni ruas di kuriam di hakabipi tangerang kotaon sian na mekmet rodi na magudang akan na tua-tua nami ama nami ina nami kahaang di pinaribot songo ni akayanakon nami ramoti matukan di tonga-tongan yak persiajaran offline nang online say pargugu yak kaama do ina ramot yak kana mabalui say tugu-tugu ak kana dading maitay pasu-pasu ak kana marpagrimon dinaso dapot sirokap ni todina dope lehot Tuhan yak kana marpagrimon di hasosorang ni anakku di ganup rumah tangga say pasu-pasu akan na mga lului ulaw nape say patiur dalan yak kanong ulaw serus ni huriamon songoni maka keluarga dinadaw na jonok ho mana mga ramoti na sida nang bangso Indonesia on ramoti matukan marhiti partugi na pinili mo pelayan na burju melayani hami songonima akka dongan nami sa bangso sa lingkungan pasada tahan bibi lahu mangulahul lomo ni roham toktong dingulo nami Tuhan secara khusus pasahaton nami dusudi parhaladu ni huriam di huria na maragami dilihat portibion donghani ma songoninang huriam hakabipi opuya porus do sudi pemimpin pelayan di hakabipi ramoti hami Tuhan raperuas ni huriamon tugu-tugu iring-iring di bagasan asin rohab secara khusus akama nami na nami parhalado di huriamon naung mamiliho diri Tuhan saya ramoti mangudu ni akama nami na namion saya pasu-pasu ni doni tangan nak pinikiran ni rohan ni akama nami na namion pasu-pasu akyan akon nasida ramoti Tuhan jaka na marsahit nagali na marsak homa Tuhan na madaw ni sahit na mga lihugugudo na mga puli di parhalado ni huriam ng ruas ni huriamon diag ka na marlas ni roha homa Tuhan na paingotok kami asalas ni roha nami holan di bagasak ko hupuji hami maho Tuhan soni loas mahami makaholongi agyaise pedingodu namion say parar mahami gabi habaoran ni pasu-pasu song si Abraham opun na porsiai nau pinaluam jalatanda haluaon mabual las ni roha tu sadok liat portibion di bagasan Jesus Kristus parholongi jala marhite padonganyo nito di parbadia tuhodo hami Tuhan toktong marpangut tadean hupuji hami maho ola nyon ro di saliling nilileng na
Amin. Urian itu hatta narap kita marpungu di bagat coroon songni namar saur di ganup bagas tabi marita live streaming marede mahita siap bukwede nomor 102 laos isom mahita pasahaton pilihan napaduahon. Sai bergogoy mahamian mangihut-ihut hataman di padahanan nami kaporseaon nangibin pamay tumasabi na bernita nami tatam tatam sudehami rohanami pasonagon hajuman hamonagon. Sungguh lihamion sude kuhut berbujung hamibe mangalo dosa nami papir maton dinamion papus marahan namion di paraloan nami gohi gohi rohanami asahami mambolokon rusuk duhut halembaon. Tapasaha mapiliat taut tadu pandidebata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggado na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu mai jelaramoti asahu parhasia kami pilihanon pati bulok karajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam tadahami gudang ni silolehom itu kami asalam gergir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehoni tondiro di pamataku osadohot gonggong di rodi salu
Ade amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajaumu, say sau malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangolua siapa hari. Sisa madusanami, songopane sanami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami togigo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho donang punang haraja dohot hagokuhon radiha sangapon saleleng dilelengna amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bukina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bukina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Horas manihita saluhukna. Dari semula telah kau tetapkan hidupku dalam tanganmu, dalam rencanamu Tuhan. Rencana indah telah kau tetapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik, kau jadikan hidupku berarti. Dari semula